To, hello Mising réngam, ngo Jamili YouTube channel sok appíng Mising réngam kumpasudung. Silo kano video sok odokké so nolu keralopé ngo silo ako airupé médírpénam video ko bomabitak. Odokké sé video so sé Gogamukh Ukomati Madhupur dolu lokké Bishnu Pradhan médongmé mane kidney operation ila métung émdak Dibrugarh medical lé. Odokké bím mane operation ila supak bulukké érangé dékko poisangé koros kabo, odokké bulukké goru ha hompoti appíngém kola bím operation ila allakkopé koros kabo émdak. Odokké supak mane he bím medical lokké lalen kunapé aro bojerungko murkongém lagidung, émpila ngoluk Mising réngam nok appíng kolok mane ohai ko lagidak bulu. Émpila sé video sém bonai bilangka émna ngo sé video sém bonai bidung. Odokké nolu séko éddíko ohai ladakji appíngé mane abar barnyiko bím bidum sulo. Odokké supak Bishnu Pradhan médongmé mane kidney operation ila bí success kabo. Odokké supak mane bím gírík sukunapé bojerungko murkongém lagidung, maximum 5 lakh kopé lagidung émdak. Émpila bulukké érangé kolíkpénam okkosin mane ha hompoti kamabo, bím kola mane kinam kadodoi kola kongaptobo. Émpila supak ngoluk Mising réngam nok appíng kolok ohai ko lagidung. Émpila nolu appíngé Mising réngam bím aike ngoluk Mising ommangé émna bíro bírmangé émna méla séko éddíko bidum suladakji abar barnyiko bidum sulai. Odokké sé bík scanner émsin biye, odokké nolu ode scanner do appíngé sékoi éddíkoi abar kodak barnyi kodak bidum suladakji bidum sulai. Odokké sé screen so Bishnu Prasad médokké pottomsin bitung, nolu kangkíto medical lok dunam dok pottomsin bitung. Odokké nolu appíngé aya sula bím sékoi éddíkoi aipé méla bidum suladakji appíngé bidum sulai. Odokké so silok video désin ségong aboi, nolu kapé katoji appíngé comment do jonai bilang.